Wa aleykum salam wa rahmatullah. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: ولئن شكرتم لأزيدنكم. والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ko yettude Allah subhanahu wa ta'ala e lanndal ngal lanndiɗon ngal, a seenini en ɗo Faysal hannde, ko mawninde ko Allah mawnini, e teddina ko Allah teddini. Nde tawnoo Allah daali subhanahu wa ta'ala: "Wa anna al-masajida lillahi." Juulirdaaji ɗin ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woodani. Ɓay non juulirdaaji ɗin ko kanko woodani, kala ko noddaa e banngal juulirde, julɓe fow welto, julɓe fow nooto. Ko ɗum woni ko nootini en ɗo noddaandu Allah subhanahu wa ta'ala, ara e juulirde Allah heyɗintinaande, nde annduɗaa darnanooma e zamanuuji neeɓuɗi, uddita, so mi yejjitaani, hedde 84 en. Jooni non renouvelama, labintinaama haa labaama. Julɓe ɓen fotti hannde yo ar fotta ɗo, o holla yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, nde tawnoo julɗo kan so weltike tun, ko yo ɓeydu yettude Allah subhanahu wa ta'ala. Ko e ɗum woni ko hannde kadi weltaare julɗo o, ko e ɗum woni ko mottondirɗen ɗo, nootiɗen noddaandu no udditugol juulirde Faysal hannde, tawde ɗen e julɓe ɓen, barkondiren e julɓe ɓen, heɓen ko heɓotoo e mawninde mawninɗo ko Allah mawnini, zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Kala mo mawnini ko Allah mawnini, ɗum jeyaa ko e kulol Allah. Mawninta ko Allah mawnini, so wonaa ko kulo Allah. Dewo Allah woni mawninta ko Allah mawnini. Ɗum noon, eɗen anndi juulirdaaji ɗin ko ɗi Allah mawnini. Ko ɗum woni ko addi en ɗo. Awa, ko 9 daragol lewru suumayee. Haray fewndo ɗo, ko fewndi ko waajagol jamaa on, fii ko honno mo bee haani wonirde, ko mo bee ko honno haani jogitorde fii muuɗum e nduu lewru suumayee. Haray imaam meɗen faalaa yo anndin jamaa on ɗo, ko comportement honɗum julɗo on doit waɗude ka lewru suumayee ɗo? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. So en lanndike en ɗum, no maakirɗon ni, Qur'aana wi'i en: "Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minun." Nde tawnoo suumayee so ari, ɓerɗe julɓe fow heyɗitay e iimaanu billah. Gooto fow yiɗay ko suumayee woni arde kon. Gooto fow yiɗay wonde moƴƴo. Gooto fow yiɗay comportaade comportement moƴƴo. Hay mo comportaaki ko moƴƴi kon, sago makko ko yo o moƴƴu. Ɗum waɗi noon, lewru suumayee ndu no jogii ko annduɗaa yurmeende Alla, ko heɓotoo e lewru suumayee kon, ko e suumayee tun woni ko heɓotoo. Hay faalanooɗo bonnude, so o yiɗii bonnude, o hersay, o suuɗoo, o bonna. Ɗum ko suumayee tun jeyi ɗum ɗon. Si tawii wonii ko bonnoowo, alaa noon ko haali mo bonnataa on. Gooto fof no yiɗi ɓeydaade hakkunde muuɗum e Alla subhaanahu wa taala. Ko ɗum waɗi noon Alla subhaanahu wa taala waɗani en nduu ɗoo lewru suumayee, fii en ɓeydo moƴƴere hakkunde makko faade, hakkunde meɗen faade e Alla. Ɗum waɗi noon Alla waɗi définition ka deftere makko, "Fafirru ilallah." Dogee faade e Alla subhaanahu wa taala. Jaka noon ko e ɗum woni ko addani en suumayee, ko haa ɓeydoɗen moƴƴude, ɓeyden moƴƴinde, ɓeyden kulol Alla subhaanahu wa taala. "Shahru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnaasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan." Subhaanahu wa taala, nde tawnoo ko e ndee ɗoo lewru, lewru suumayee woni ko deftere nden jippi, ɗum waɗi noon hannde kadi gooto fof yiɗa janngude deftere nde, fii yo heɓu kulol Alla subhaanahu wa taala, ko Alla fodi e suumayee ko la'allakum tattaqun. Ko fii yo on hulu Alla subhaanahu wa taala. Jooni noon, honto on tigi anndirta himo huli Alla? Si mo faalaa anndude si mo huli Alla, o ndaaray hoore makko, o ndaara no o wondiri e julɓe ɓen, o ndaara no o wondiri e ɓeynguure makko ka nder galle, ɓeynguure makko nden si no reconnaissant mo tun, himo huli Alla, himo nunɗi ton, himo feewi ton tun, o heɓi résultat moƴƴo mo annduɗaa ko ɗaɓɓaaɗo. Hakkunde makko e kawtal makko, si mo huli Alla tun, o annday ɗon, o faamay ɗon, sabu ko "Qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Alla subhanahu wa ta'ala o daali, "Gollee, so on gollii, Alla feññinay ɗum, feññinanay ɗum kadi julɓe ɓe, o feññinanay ɗum kadi malaykaaji ɗi, o feññinay gooto fof alaa waawɗo waɗde huunde tawa nde anndotaako." "Qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun." Ɗum waɗi noon hannde kadi comportement ma on, si ɗa faalaa peesude suumayee ma feƴƴunooɗo, a hoori duuɓi 30, duuɓi 40, ittiri duuɓi ma ɗin no fotiri, ndaari si tawii woni a heɓii kulol Alla, kulol Alla ngol no tabiti e ɓernde ma, yaa anndu a haray a heɓii suumayee ɗaɓɓaaɗo. No wiiruɗen ni, hannde kadi ko comportement hakkunde ma e yimɓe ɓe, haqqeeji yimɓe ɓen, tawa a janfotaako, a wujjataa, a jeenataa, a ño'ataa, wa ma ila zalika. Si tawii non haa jooni hiɗa heddi e ɗum ɗo, anndu oya kulol Alla ɗaɓɓaaɗo e suumayee a heɓaani. Nde tawnoo ko hoorirte, ko la'allakum tattaqun, ko fii on hula Alla, wonaa fii yo on naato e aljanna Alla o. Ko ɗum woni condition e nder suumayee o, ko fii on heɓu kulol Alla. Jaka non, si tawii on tigi mankiraama kulol Alla, haray suumayee makko on o heɓaano. Wa amma aljanna ko Alla jeyi, kanko anndi mo o naadata ton. Kono non condition suumayee on ko yo a heɓu kulol Alla, ko ɗum woni condition suumayee. Ɗum waɗi non en toro Alla subhanahu wa ta'ala yo newnan en suumayee tawa en e jam, heɓen kulol Alla, gollitiren kulol Alla hakkunde meɗen. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wa salam ala rasulillah. Haray ko atti kon taw en arde e lanndal ngal lanndiɗon ngal. Hannde ko hiɗen tummbondiri ɗo fii udditugol nde juulirde meɗen mawnde, taweteende kayre woni juulirde aranere e nder juulirɗe leydi ndin fof. Ko ɗum e, ko nden juulirde wi'etee Masjidu Faysal, ko ɗum juulirde nden Faysal. Haray hiɗen ari fii udditugol nden ɗon, haray hiɗen weltii. Surtout menen wonɓe ka commune Dixinn ɗo ɓen, ko juulirde amen. Ko juulirde amen. Meɗen weltii, nafooreeji buy meɗen jogii ka commune ɗo, meɗen weltora ɗum, meɗen mantora ɗum. Wano juulirde nden Faysal ɗo, ko ka commune amen woni. Wano berɗe ɗen Cameroun, ka commune amen woni. Wano stade 28 septembre, ka commune amen woni. Wano kañum e labtaani on Donka ɗo, ka commune amen woni. Wano université Gamal Abdou Nasser, ka commune amen woni. Piiji buy no ka commune amen ɗo, meɗen weltora ɗum. Hay case Bellevue ko ka nder commune amen ɗo woni. Sabu ɗum ɗo meɗen weltori. Ɗi piiji njani ɗo taweteeɗi leydi ndin fof hino dogana ɗi, hino hittini fii majji. Haray ɗum hino weli men moƴƴa, men ari udditugol juulirde nden kadi ɗo hannde. Meɗen weltani kala neɗɗo jonnindirɗo juuɗe fii tellema darnugol ɗe, surtout Arabie Saoudite. Meɗen weltani kadi hooreeɓe leydi ndin, taweteeɓe ɓe hittini fii diina kan moƴƴa, ko seeɗa alaa e muuɗum. Ɓe kippii juulirde nden, nde renouvelaama, ko ɗum woni nde heyɗintinaama, yiltii kadi ɓe newni yo nde are nde uddite hannde. Haray meɗen weltii ɗum ɗon e innde commune on. Ko hikki ɗon haray responsable ɓe juulirde nden, meɗen torii ɓe yo juulirde nden yo nde hentine, yo nde woncite, yo nde laɓɓine. Ko waɗi golle ɗen si moƴƴinaama haa moƴƴi, si tammbitaaka, haray ella waɗay mo. Men jogi torii juulirde nden yo nde tammbite, fii mayre laaɓa pos, hara kala arɗo ɗo tawa e juulirde nden, ɓay hiɗen sutii no nde wayi ɗoo nii, ko nanndintinte nde woo ko juulirɗe ɗen ka Arabie Saoudite to, juulirɗe ɗen Makka. Hay ɗum innde mayre on ko lanɗo wonɗo ton o woni, kono nde intiraa ko ɓen kadi woni ko ɗumanii nde. Haray ɗum ɗon hiɗen weltori ɗum ɗon, tellema ka affaire juulirde darnen ɗon. Haray ko hikkiti ɗon, e hannde udditugol men nde ɗo juulirde no tanƴina hawnaaki, e hannde ko alarba, nde gasa hawnaaki juulu, e suumayee on hoorugol ngol ɓattike, hewti moggo. Haray hiɗa yewta ɗon seeɗa ko yowondiri e o hoorugol. Haray korka kan wano karamokooɓe meɗen, ceernooɓe meɗen ɓe maakiri ɗoo nii, korka kan hino ɗaɓɓiri ko wiyetee kan kulol Alla, wande Alla yewtirno, "La'allakum tattaqun", nde gasa hulon Alla, ko kulol Alla ngol, ko ɗum ɗon waawata jeerude neɗɗo on. Sa woni hulɗo Alla, a waaway woɗɗitaade e piiji buy, piiji buy a woɗɗitoto ɗi, piiji buy kadi a waaway ɓattinde ɗi hoore ma, etoɗaa ɓattagol ɗi ɓay haray hiɗa huli Alla. Kono si on tigi woopinii kulol Alla ngol, o woɗɗitoto piiji buy nafaynooɗi mo nafa jamaa on, o ɓattoo piiji lorrayɗi mo, ɗum wona kadi sabu lorrugol jamaa on si kulol Alla manke neɗɗo on. Ko ɗum waɗi kulol Alla ngol, ko ɗum woni hoore laawol ngol. Ko ɗum waɗi si Alla wi'i, "Fatazawwadu fa inna khayra zadi taqwa." Yooɓee kala ka wonɗon, kala ka yaaton. Ko ɓurno moƴƴude e ko goɗɗo yooɓotoo kon fof ko kulol Alla. Haray ko wiyetee kon o hoorugol, ko huunde mawnde nden ɗon Alla addani en nden, fii en hulu Alla. Haray korka kan, hino ɗaɓɓiraa julɗo on yo o jogito hoore makko e kala ko taƴata ko o hoori kon, ilande ma ka fajiri haa ka naange ngen mutoyi. O jogito hoore makko kala ko taƴata korka kan, imande ma e ñaamugol maa yarugol, maa ɗum e renndugol e suddiiɗo, maa ɗum ko nannditi e ɗum, wano yennugol, wano waɗugol pankareeji, ñaamugol ko harmi, sifa ɗin piiji fow on tigi rentoto, si tawi woni on tigi no hoori. Si on tigi no hoori, o rento ɗin ɗon fow. O watti ɗon kadi, wano no woodi ton, haray woɓɓe goo newnanaaɓe, haray ɓe waawi ñaamude si tawi hawri e hiɓe jogii ngon nganto. Ɗum sariya on fow no addi ɗum, ɗum defte ɗen no yaajini fii muuɗum. Masalan, wano jooni, si on tigi hino nawni, tawa nawnaare nden permetataa mo yo hooru, tawa nawnaare nden ko ɗum ɓe innata nawnaare muzminu, maradul muzminu, ko ɗum nawnaare ɗo tanƴinaaki sellay, haray nden ɗon himo newnanaa kanko ko yo ñaamu, o konta ñalɗi ɗi o ñaami ɗan, o eta, o yoɓi, o eta, o jonna miskinɓe ɓen ɓe ñaama, haray ɗon kan kadi o iwa o neɗɗo hooruɗo ɗaa ɗen. Ko wano non kadi mawɗo nayeeyo, si duuɓi ɗin toowi haa tawi on tigi waawataa hoorudude, tawa juuɗe ɗin toowi, haray on ɗon kadi no newnanaa, haray ñaamugol o eta. Amma hedditiiɓe ɓee ɗaa, wano si tawi woni on tigi nawni nawnaare goo, tawa nden ɗon ko o tanƴinii nde sella, haray ko o ñawlo. Si woni o ndikkoyi, o yoɓa. Wano non kadi si neɗɗo wano suddiiɗo fiilotooɗo, haray leeru nde o fiilotoo nde, o waawataa hoorude fewndo ɗon, haray on ɗon kadi e wawɓe wande sifaaɓe ɓee ɗoo wa'i. Haray si en yewtii fii suumayee on, en wowlii ɗon fii telemma e neɗɗo on ko o jogito ilande ma ka fajiri haa ka naange muti. Ko wano non kadi o respecta wano e hoore anniye. Ko waɗi huunde fow ko anniye on. Si anniye on o attorta tawo. Ñalaande kala o anniyanto ɗum, o hooray janngo. Haray ko ɗum ɗo woni ko defte ɗen holli. Haray mi darna ɗo haala kan, ɓay haray ko cérémonie ouverture on arɗen. Taɓe noddu men nder to jooni tawi ɗen arɗo e ɗum. Haray, wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi weltanike on ko waɗi non. Ko onon kadi wonata sabu diina kan saakitoo. Wano mediyaaji ɗin, wano siteji ɗin, wano noddirton men ni, men yewta, ɓurta e faamirde jamaa on, meɗen weltanoo. Men torki Allah, yo Allah ya naɓir en yeeso, en torki Allah, yo Allah ɓuttir leydi meɗen ndin, en torki Allah kala ko nafata jamaa on, e yo Allah waɗan en ɗum ɗo, yo Allah ɓuttin leydi men ndin. En torki Allah, Allah fewnu en, fewna ɓeynguureeji meɗen ɗin. Haray ne ɓe weltanii on, onon journaliste ɓe ɓen, kippan ɓen ɗee ɗoo golle, taweteeɗe ɗee ɗoo golle, ko ɓur tawaaɗe e golleeji moƴƴi ɗi. So waɗii ɗee ɗoo golle, ɗum ɗoo yaajinay diina kan, faamina jamaa on, holla jamaa on ko ɗoo yaaroton, holla jamaa on ko ɗum ɗoo accoton. Wassalaam.